Malawi Today. Amene anali phungu wadera pakati m'boma la Mangochi Mai Victoria Kingston akuyankha mlandu omuganizira kuti amafuna kupha kudzera m'matsenga. Akatswiri za umoyo ati dziko la Malawi likuyenera kuchepetsa kudalira maiko akunja pa ndalama pa nkhani za umoyo. Ndipo nkhani zina amayi ochokera muzipani zosiyanasiyana za ndale mdziko muno akambirana njira zowalimbikitsa kuti azitenga nawo gawo pa ndale. Ndi zimenezi ndi zina zambiri teni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, bwalo la milandu m'boma la Mangochi lati lipereka chigamulo chake lachisanu lino ngati kuli koyenera kuti phungu wakale wadera lapakati m'bomali Mai Victoria Kingston amutulutse pa belo pa mlandu opanga upo ofuna kupha kudzera matsenga kapena kuti ufiti. Izi zikutanthauza kuti Mai Kingston amene anawamanga dzana akagonanso ku polisi. Mai Kingston pamodzi ndi anthu ena atatu anawamanga lachiwiri usiku powaganizira kuti amakonza chiwembu chofuna kuti aphe Mai Rose Mbilizi amene anapambana ngati phungu waderali pa chisankho chimene chinachitika pa 16 mwezi watha. Amene akuyimira Mai Kingston pa mlandu a Peter Mwanjasi Mwakikunga anapempha bwaloli kuti liyambira watulutsa pa belo anthu amene anawamanga popeza malamulo a dziko lino amapereka ufulu wa belo kwa ozengedwa mlandu. Mwazina woyimira boma pa mlandu anafotokoza kuti akufuna kuti mlandu ukazengedwe ku bwalo lalikulu osati bwalo la magistrate. Koma Amwakikunga ati mlandu ngati omwewu unazengedwa ndi bwalo la magistrate ku Lilongwe kotero nkosayenera kuti mlandu usamutsidwe. Ndipo mchigamulo chake oweruza mlandu pa bwaloli a Muhammad Maxwell Chande anati apereka chigamulo chake lachisanu nthawi ya 11 koloko mmawa pa pempho la belo komanso mfundo zina zomwe zaperekedwa ndi mbali zonse pa mlandu. Akatswiri za umoyo ati dziko la Malawi likuyenera kuchepetsa kudalira maiko akunja pa ndalama pa nkhani za umoyo pamene maiko ambiri asiya kupereka thandizo. Izi azinena mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana zokhudza umoyo kuchokera maiko angapo. Wezi Gausi ayindi ripoti. Pamkumanowu akukambirana nkhani zosiyanasiyana za mmene angagwirire ntchito za umoyo mdziko muno. Mlembi wamkulu wa za umoyo a Samson Mndolo ati dziko la Malawi tsopano likuyenera kuchilimika kupeza njira zina zothandizira ntchito za umoyo chifukwa mabungwe ndi maiko amene amathandiza dziko la Malawi ambiri asiya kutero. Tikukambirana mmene tingathandizire kuti ntchito zathu za umoyo zipite patsogolo mogwiritsa ntchito tingati mchichewa zovuta kutero ma resources ochepa amene alipo. Mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya ukachenjede ya ku HES a Professor John Phuka ati pakadali pano akukonza kale dongosolo loti anthu akapita ku zipatala azikalandira thandizo lonse mosavutikira. Izi zindi ubwino wakuti inu amene mwapita ku chipatala ife anthu amene apita ku chipatala nthawi imene yoyo ndi ndalama yochepa imene tayendera tipeza zambiri. Komanso ku chipatala ndiye kuti nthawi imodzi apangiratu zonse ndi tizipangira zonse pamodzi. Womenyera ufulu wa za umoyo mdziko muno Amaziko Matemba nawo anagwirizana nazo za pempholo kunena kuti dziko la Malawi likuyenera kulima pa yokha pa nkhani yopeza ndalama zothandizira ntchito za umoyo. Ma think tanks amenewa amene ndipo anapangidwa ndi unduna za umoyo komanso KUHES komanso mapartners ena zimathandizira kuti tione kuti kodi ukadaulo wawo umene apanga okhuzana ndi kagwiritsidwe ntchito kama policies komanso nsanamira zina za umoyo kodi zikuthekadi kodi anthu akuzilandira bwanji. Mkumanowu ndi wa masiku awiri ndipo abweretsa pamodzi akatswiri osiyanasiyana a za umoyo a mdziko momwe muno komanso ena ochokera maiko akunja. Kunali chimwemwe m'mudzi mwa Khaira m'boma la Lilongwe pamene bungwe la African Enterprise Malawi limapereka mjigo umene ndi woyamba kupezeka mderali. Mwambowu umene unachitika m'mawawu
unabweretsa chiyembekezo cha moyo watsopano popeza anthuwa akhala tsopano ali ndi madzi aukhondo. Clever Mwale ali ndi zambiri mu ripoti ili. Oyang'anira mapulojekiti ku bungwe la African Enterprise Australia lomwe lathandiza ndi ndalama ku projekiti a Peter Slay anati ndi okondwa kuti bungwe lilathandiza kupititsa patsogolo moyo wa anthu yomwe ndi mmodzi mwa nsanamira zawo. A Victoria Mlonga omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a African Enterprise Malawi analankhula m'malo mwa Slay ndipo anati bungwe lawo silisira pomwepa. Ifeyo African Enterprise Malawi maganizo athu si olekezera pomwepa ayi. Maganizo athu ndonena kuti tikuyeneka tipitirizebe kuthandiza mtundu wa Malawi amene ali kusowa madzi aukhondo. Nyakwawa yayikulu sadziwa kumalika inati ndi okondwa ndi chitukukochi ponena kuti chichepetsa mitunda yomwe anthu ake amayenda pofuna kupeza madzi ndipo yalonjeza kuti anthu ake asamalira mchigowu. Kwakukulu ikaso komiti imene iziphunzitsa azimayi kuti akafika pamalopo azitunga mwa kusamala mchigo menewo. Komiti imene ndiyokhazika ndithu yakonkuno kumudzi kumene kwayikidwa drawo. Ayo si Alan ochokera ku konsolo ya boma la Lilongwe anati mchigowu uthandiza kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo zomwe zithandize kupewa matenda osiyanasiyana. Ine chisangalalo changa ndi chachikulu kwambiri chifoti chikhalire cha dera lino anthu samwa madzi abwino ndipo nkoyamba kuti mchigo mmene ufikire dera lino ndeife ngati Lilongwe District Council chisangalalo chathu chachikulu kwambiri. Mchigowu ndi imodzi mwa mapulojekiti awiri omwe bungwe la African Enterprise ili kuchita mdziko muno mchaka chino ndipo wamangidwa miyezi itatu ndi ndalama zosachepera 5 million kwacha. Akuluakulu a ndende ya Mzuzu apempha boma komanso akufuna kwabwino kuti athandize ntchito za maphunziro pa ndendeyi. Olankhulira ndendeyi a Macbeth Wasambo anati ngakhale ndendeyi imachita bwino pokhozetsa ophunzira poyerekeza ndi ndende zina, pa ndendeyi palibe nyumba yosungiramo mabuku komanso chipinda chophunziriramo za sayansi. Samkalimira ali ndi zambiri. Awasambo anayankhula izi pomwe atola nkhani ku chigawo cha kumpoto pansi pa bungwe la Nyika Media Club anakayendera akaidi amayi omwe ali pa ndendeyi komwenso anakapereka katundu osiyanasiyana ngati njira imodzi yokondwerera nawo tsiku la anakubala. Iwo anati ku ndende sikumalo olangirako anthu koma kuti anthu akaphunzire ndipo mwazina amaphunzira ntchito zaluso zomwe zingawathandize pachuma akatuluka ku ndendeyi. Koma nawo Asambo anena kuti ndendeyi ikusoweka zinthu zina zomwe zingathandize kuphunzitsa akaidi ntchito zaluso komanso maphunziro kumene. Zinthu zogwisa ntchito akamaphunzira maluso osiyanasiyana zimene zimatisowekera monga munaona aina akupanga za uterala ena amapanga kuphunzira sukulu madera amene wandi amene timakhala ochepekedwako nthawi zambiri ndimene kwambiri tingapemphe kuti akufuna kwabwino atipange ku support. Wapampando wa atola nkhani pansi pa Nyika Media Club a Feston Malekezo anati atola nkhani anaganiza zokasangalala limodzi tsiku la anakubala ndi amayi omwe ali mndende ngati njira imodzi yowalimbikitsa kuna kuti asinthike pa umoyo wawo. Amalekezo anena kuti atola nkhani sakuyenera kumangolemba nkhani kokha komanso kuti akhale chida chothandiza kusintha pa mavuto omwe amayi akumana nawo mu ndende za mdziko muno. Tikalembalemba kuti akumanukula anthu ena amene ali mkati inuyo ngati atola nkhani mukuchitapo chani tsopano. So tinachita ngati kuti tingoyerekezera kuti ife kakang'ono amene kali tinakoka kuli anthu ena ambiri amene angathe kupanga zoposa pamene papa. So iyi ndi ngati nthambi imodzi ya solution journalism imene kuno ku Malawi tikuyenera tipitisenso patsogolo chifukwa ndi imene ingathandize kuti upatse wathu Malawi. Ku ndende ya Mzuzu kuli akaidi amayi okwana 23 ndipo onsewo analandira zipangizo ngati makope ndi zolembera, shuga, sopo, soya pieces komanso katundu wina kuti akondwerere kuphatikizapo chitenje cha anakubala. Nthambi ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority yalimbikitsa ochita malonda ang'onoang'ono mdziko muno kuti alembetse malonda wawo kuboma
pogwiritsa ntchito njira ya makono yotchedwa Malawi National Electronic Procurement System. Mmodzi wa akuluakulu a nthambiyi Apo Katema anati ndondomeko ya makonoyi ili ndi kuthekera kothandizira kuti ochita malonda ang'onoang'ono ochuluka azitha kupindula nawo pa ntchito yogula ndi kugulitsa katundu wa boma. Akatema ananena izi mu mzinda wa Blantyre pa ntchito makamaka pa phunziro apadera amene nthambiyi inakonzera ochita malonda ang'onoang'ono okhudza ndondomekoyi. Daniel Zimba aitipotiri. Malinga ndi Apo Katema, ndondomeko yomwe akuyitchula kuti Malawi National Electronic Procurement System mchingerezi idzathandizira nthambiyi kulondoloza ntchito za ochita malonda mdziko muno, maka za kampani ndi anthu amene akutenga mbali pa ntchito yogula ndi kugulitsa katundu wa boma. Akatema ati izi zidzachititsanso kuti ochita malonda onse ayambe kupindula moyenerera ndi katundu komanso ndondomeko za boma. Kwa nthawi yayitali zinali zovuta oloifeyo kuti tidziwe kuti Amalawi amene ali ma business ang'onoang'ono autenga mbali bwanji kupanga business ndi boma. Tinalibe data ya mtundu wina uliwonse, koma ndi system imenenso pano tidziwa kuti ndi ndani amene akupanga business ndi boma ndipo ndoyenera kupanga business ndi boma. So zimene zibweretsa transparency, accountability komanso zingothandizira kuti zinthu zizikhala very efficient. Ndipo Harriet Lumbe ndi mmodzi wa ochita malonda ang'onoang'ono yemwe amathandiza anthu pa nkhani yokonza chakudya komanso kugulitsa katundu osiyanasiyana ku machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Alumbe ati maphunzirowa ndi opindulitsa ndipo iwo alembetsa kampani yawo akamaliza maphunzirowa. Takhala tikukumana ndi mavuto ngati kupanga bidi osatitana kumadaba kuti kodi ndishani enaso mwina kutiuze kuti kuti akutengeni mwina mupange kumuntumizire ndalama iyi chanchani ngati za corruption chonchi komabe kumaona kuti isakutitingabe koma zatuza kuti mapepa anu ndosakwanira, instead of them just educating us kuti mupange mukhaini mapepa awa small and medium, you need to know category yomwe muli and PPDA njira yake umene maendera ka registration yomweyo. Nthambi ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA yayamba chaka chino kugwiritsa ntchito ndondomeko ya makono ya Malawi National Electronic Procurement System. Nthambiyi itamaliza zokonzekera za ndondomekoyi chaka chatha. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema number 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwapa zikangotha izi choncho musatalikire. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsani nkhani izi. Amayi ochokera mzipani za ndale zosiyanasiyana mdziko muno ali mu mzinda wa Lilongwe kumene kuli msonkhano ofuna kulimbikitsa amayi kuti azitenga nawo gawo pa ndale. Msonkhano huu umene ukonza ndi abungwe la NGO Gender Coordination Network wabweretsa pamodzi amayi ochokera mzipani za ndale zikuluzikulu mdziko muno komanso magulu amene amaonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi. Clever Mwale aitipotiri. Polankhula m'malo mwa nduna unaona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, Esther Chabwera anati mkumanowu ndi ofunika popititsa patsogolo utsogoleri wosakondera ndipo anati boma lipitiriza kuthandiza amayi kudzera njira zosiyanasiyana. Mmene tikufuna ifeyo ndichonena kuti anthu mutithandize azathu inu a media kuti mupitise patsogolo ndondomeko imeneyi, anzathu a donor partners chifukwa ndi ndondomeko imene ikufunika ndalama kuti anthu even kumidzi akayidziwe bwinobwino kuti kodi ndondomeko ikuti chani, kodi mzimayi timuthandiza bwanji kuti maganizo ake zokhumba zake zosowa zake zipite patsogolo. Mmodzi mwa amayi omwe ali nawo pa mkumanowu yemwenso ndi phungu wa dera la Mangochi Mkongolo, Aisha Adams anati ndi zokhumudwitsa kuti amayi ambiri sadachite bwino pa chisankho chapitachi. Timangoona ngati kuti ndi mmene amabungwe aja amene anakangalikira kuthandizira kuti azimayi achuluke ku parliament, timaona ngati kuti nambala ikwera. Ndiye zimene zachitika azinzomvetsa chisoni. Ino ndi ine tonse tikudziwa kuti ngakhale dziko lapansi lino limanena kuti tilimbikitsa azimayi kwayika m'maudindo osiyanasiyana zili ndi ubwino wake ochuluka. Ndipo mmawu wake wapampando wa bungwe la NGO CGN Amagi Kathewera Banda anati zokambirana za mkumanowu sizachipani chilichonse ndipo ziganizo zonse zichokera kwa amayi omwe amatengapo gawo pa ndale. So tichifake tikudalira iwowa kuti athe kutipasa kapena kuti ma solutions, practical solutions pa iwo ali kundale
amadziwa zimene zikuchitika kundaleko, amadziwa kuti pali mavuto awo, komanso amadziwa kuti imene kuti zitheke tipange chonchi. So one tikudalira kuti iwowa atipase ma solutions amene akufuna kuti atha kugwira ntchito kuzipani kwawo. Mkumano wa amayiwu ukuchitika ndi thandizo la ndalama zochokera ku maboma a Sweden ndi Norway, ndipo kuyembekezeka kutha lachisanu pomwe amayiwu adzakumane ndi atsogoleri a zipani zosiyanasiyana. Mawanja okwana 1200 mboma la Chiradzulu apindula ndi zipangizo za ulimi pansi pa ntchito ya Hopefield Initiative ya utumiki wa Salvation for All. Mkulu wa utumikiwu mtumwi Clifford Kawinga wati anayambitsa ntchitoyi ngati mbali imodzi yolimbikitsa alimi kuti azikhala ndi chakudya chokwanira chaka chonse. Selina Tambula aini nkhani yonse. Mboma la Chiradzulu ntchitoyi akuigwira madera ati Enkalo, Mpunga komanso Saptie Maone. Opindulawa awayika magulu anayi ndipo gulu lililonse likulandira matumba 50 afetereza, makasu 15, mbewu ya chimanga, mankhwala komanso chipangizo cha ulimi wa nthirira choyendera dzuwa. Akawinga ati akhala kupereka chimanga kwa anthu okhudzidwa ndi njala, koma ati iwo akufuna kuchepetsa izi ndipo m'malo mwake akufuna kulimbikitsa anthu kuti adzilima chakudya ngakhale katatu pa chaka kudzera mu ulimi wa nthirira. Timanena kuti tikhoza kupitiriza kupereka chimanga koma kufikira mpaka ndaliti mwina tsiku lake silidzapezeka nacho. Pachifukwa ichi lero tikusintha kuti alimi azidalire paokha. So tikutsegula ma club amene ujeni imene initiative imene tikumayicha Hopefield Initiative kusenza ndi chiyembekezo chikuchokera kuzokolola zawo. Pachifukwa chimenechi tikuyembekezera kuti anthu ambiri atha kupulumutsidwa komanso kukhala ndi chiyembekezo ndi chakudya chokwanira. Malawi ndi dziko limene Mulungu analidalitsa kwambiri. Analidalitsa ndi chonde chabwino. Komanso madzi tili nawo dziko lonse lapansi, dziko la Malawi. Timaona mshire livayo ndi ozungulira komanso kuli mitsinje ine imakathera mu mshire. Madzi amangoyenda. Pachifukwa ichi tikunena kuti njalayi ndiyotheka kuithetsa. Mayi Aisha Mwachande ndi wapa mpando wa gulu la ulimi wa nthirira la Nkalo. Zalilandira ndipo talinyadira kwali kuthandiza kuti titha kumazi mbalo nazo titha kumalima zokolola zathu, titha kumalima mbewu zathu ndi kumakolola zotani zochuluka. Tithaso kumathandizira mabanja athu ngati ana athu chifukwa muna titha kulima ngati kabichi ngati tomato titha kugulisa ndi kumalipirana ku school. Akawinga analiso ndi nthawi yolimbikitsa opindula ndi mawu a Mulungu. Kampani ya masewero amulosera ya Minimont Gaming yapereka mphatso ya chakudya komanso katundu osiyanasiyana za ndalama zokwana 2 million kwacha kwa amayi amene anawachezera pa chipatala cha Zingwangwa ku Blantyre posangalalira tsiku la anakubala. Mmodzi wa akuluakulu a kampaniyi a Ernest Msadala wati kampani yawo yapereka thandizoli ngati chionetsero chachikondi kwa anakubala. Amsadala akulankhula zambiri. Cholinga chathu makamaka china chona zoti tizathe kucheza ndi azimayi athu ngati pa tsiku la anakubala, chifukwa amene tikuziwira sikuti ndi kholo lina lilonse limene likusangalala mtsiku la lero. So tinachiona kuti ndi chinthu chanzeru kuti tibwere kunoko ku Zingwangwa Health Center kuti tizachezere azimayi amene ali kunoko. Modzi mwa anthu amene tili muno Malawi tingatobwezera chani ku organization ku ma communities athu. So tinaona kuti mwa chinthu chimodzi chimene tingathe kupanga ndikubwera ngati kunoko ku Zingwangwa kuzathokoza azimayi wa famu tati muonetsetse kuti mwina ngati munali ngati musukuti ndi azimayi kuti angathe kutenga mafoni ndikubeta pa phone iyayi. Chifukwa chake tinaonazo kuti tibwere tizapasa azimayiwa monga lero so tsiku lawo. Namwino wamkulu wa pachipata chaching'onochi Mayi Miriam Hanjahanja anathokoza kampani ya MMG chifukwa chochezera amayi pa tsiku la anakubala. Choyambirira lero ndithokoze kampani ya MMG Beauty kubwera tsiku la anakubala kuzakhala ndi azimayi komanso kupasa mphatso zosiyanasiyana. Choyamba imafanira kuti azimayi timalandira osiyanasiyana, ena amatha kukhala ndi kuthekera kobwera ndi
mayi Miriam Hanjahanja apa chipatala chaching'ono cha Zingwangwa mu mzinda wa Blantyre. Komanso tidakali pa nkhani yonga yomweyi Mati Choice Malawi nayo inapereka thandizo kwa amayi oyembekezera pa chipatala chaching'ono cha Zingwangwa. Zambiri mulipotili la Miriam Mlaka. Iwo apereka zipangizo zosiyanasiyana monga zikolopa, sopo, zakudya komanso mawu achilimbikiso kwa amayiwo. Polankhula pamwambowu, mkulu wa Mati Choice Adebola Matowe anati anaona kuti ndikwabwino kuthandiza azimayiwa komanso kukondwera nawo limodzi pa tsiku lawo. Tinaona kuti lero lingati tsiku la Mother's Day tibwere tizacheze ndi azimayi athu amene ali ndi ana kumene komanso amene akuyembekezera kulandira mphatso ya mwana ngati njira imodzi yosangalalira Mother's Day. So tapereka ma cleaning materials ya panja zosesera zokolopera komanso masopo ogwiritsa ntchito zosiyanasiyana. Powonjezerapo namwino wa ku Zingwangwa Health Center Miriam Hanjahanja ali mphatso zizithandiza chipatala komanso azimayiwo mu njira zosiyanasiyana. Bilira mphatso imene apasa azimayi imene ina mwa iwo ni mabeseni athandiza kuti azimayi achazitha kugwiritsa ntchito pozikonza iwowo komanso mwana ndi zimene timaphunzitsa nthawi zonse akabatuka kunena kuti mzimayi oyembekezera komanso mwana wang'ono amene azikhala ndi ukhondo asamalidwe ifoti matenda samachedwa pamene pali kusowa kwa ukhondo ndi mwazi zimene apereka zothandiza kuti azimayiwa azipangira ukhondo kayiwo ndi ana kuti akule ndi thanzi mayi komanso ana. Pomaliza mwambowo azimayi pamodzi ndi akuluakulu aku Mati Choice anaonesa kukondwa povina komanso kuimba nyimbo zosiyanasiyana limodzi. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Amene anali phungu wa dera lapakati m'boma la Mangochi mayi Victoria Kingston akuyankha mlandu womuganizira kuti amafuna kupha kudzera m'matsenga. Akatswiri za umoyo ati dziko la Malawi likuyenera kuchepetsa kudalira maiko akunja pa ndalama za nkhani za umoyo. Ndipo nkhani zina amayi ochokera mzipani za ndale zosiyanasiyana mdziko muno akambirana njira zowalimbikitsa kuti azitenga nawo gawo pa ndale. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso poimba star 1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munayi ndine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pene mukupitiriza kuonera maprogram osiyanasiyana pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno